O, sgiliau gan Luke Bowen. A'n cael ei wthio dros y bar gan Rhys Wilson. Georgievski'n parhau i fynd am Ila Cwrcosbi. Mae derbyn y bel yn ôl. Georgievski yr arbediad yn wych gan Ramsey. Dreiffer yn troi! Arbediad ardderchog. Gyfle i Richie Rickett, arbediad wych gan Ramsey. Y flic drwodd gan Carroll. Syth ar Dave Roberts. James Hooper ar ergyd. Ond Leeds sy'n ei darllen i. Mae'n cyrraedd Halling ar ergyd. Emerson, arbediad gwych. Fletcher, i'r tîm cartref am hyn amdani. Williams yn mynd i cyffyrddiad gan Roberts. Mendes at Venables, o arbediad ragorol gan Michael Jones. Mae ffori yna, o arbediad gwych gan Tibbets. Elliot Evans eto. O, arbediad dwywaith gan Alex Ramsey. Will Evans, ragorol. Wilkinson i Gwion Owen. Cochlyn yn arbed gwych. Bryant yn troi ar ergyd. Goldstone yn ei harbed i. Jones yn eilydd. Dwi'n siŵr bod arbediad i yma i Gornel. Leo Smith o Dwayne Morris yn gwneud yn dda. Deicyn ar ergyd. Neu bach graf. Draper yn ei gosod hi. Pennoch ar arbediad. I'r canol ar ergyd. Pennoch unwaith eto. Jeff Calloway arbediad campus. Mae Mark Williams yn cael ei lorio. Matthew Jones os a gol gysuria Pernag oes yn wir. Ardderchog. Y bas ymlaen. Fawcett. O, dyna chi arbediad. Hicks ac yna Miles John ac arbediad arall gan Luke Martin.